KSO Chusampurgi Maikiri Akan Mamong Kandem Tarakli. Haribu Wapamasi, PC Nursing Home the Central Forcing na Masing Yamlapasing Sanksiladaga, Hospital Minung the Numai Kapa Masum patient Pana Bokone Habigi Maral Siuduna, Wapam Kama Fundarakli. Haribu Taudosi August Kitang Taraga Manga the Central Security Forcing na PC Nursing Home is Kanan Bank to Wong the Labor Sida. Sangsilaglaga haribu thaudo osim thokibani haiba wapam panbaga loinana statement asida makhatana palli maduri hariba KSO na makhatana maral siraduna fongdokli maduri treatment jathariba patient phana ba khona badanatana hospital manungda life round masing khara kapthoke haiba wapam panbaga loinana phibam soktuna leiriba patient singda akia khang pihali hairi authority gi maikei degi so hariba thaudo osigi matang sengdok kadabane haiba wapam phongdokpaga loidana khoisaunaraba miyoi singna army gi ne haiba bolero amusu mai thakeba report lairi Atopa pawamana ngarang thangja numita Chusampur district ki Peace Ground tuibongda Independence Day celebration marfu suba pangthokpa matamda hit stroke na maram oiraga yamdrabada Satra yankaimu hospitalized tawkhreba wapam ama phungdorakli khena ba contingent sing saruk yaba Satra singna mass pass saruk yaba singadu hit stroke no oirangani haiba Masidagi District Hospital Chusampur Casualty Department Pukhatuna Laikana Kiari Koki militaries ni singnava singna lumduna eteksa thrakibada imbush tarakpada Lanka Naga Beliski Samjaraba Kunjani na Laikidaba Masung Ani mana tamthina sokibani Hariba Laikidraba Weleng Bok Sawang Amadi Kawidinang Abon Mai Hariba Miyo Nisigi Laikidraba Siwa Haksang Kangpupi District Natragan Impala Postmortem Tawandavigi Lamda Madam the Ladiba Miam na Pianabagi Wapam Kiam Fongdoropagi Mamiama Thagale Akwasi Kampopi District Langkasi Kampopi District Gine Ngasi Tobiba Kwagi Todokta Mateng Pangbirisi None District Nene Ay Ngasi Government da Haining Ngasi Akwai Kampopi District or DC Waidiba Masi kari tawbagi ngasi akoy Langkagi thodok sida magi miyeng tangbi debno haibsi akoy gi pien daba number 1 da haijage akoy ngasi None district ki mising na akoy bu mateng panglam dadi akoy si government na trabra haibsi akoy si mama mapa le traba matara haibsi akoy amna chon thage daba matam ni adoi su ngasi None district ta leibe mising na akoy gi damakta mateng chau na pangbiraga ngasi asigumba thodok si akoy gidamakta miyeng tabi gidamakta yam harawe akoy Kampopi district ama wairaga kay dawbigi akoy Kampopi da akoy postmortem tawba ngamdrem so akoy bu Imphal da kari tawbigi puhan bangamdabno asi ay gi question ni yarati akoy gi marakta irang thoraga leiraga Kampopi district ta changhan bangamdrem so Imphal Valley da de akoy bu changhan bi ai akoy si Imphal da changba yadrabra Ado bongasi asi akoy None district ki mamai du yengraga asi bhatang do akoy lauraga chalani ado bu government na asi da akoy gidamakta miyeng changbi dati asi na loida nati habsi so hairamge ado kangasi None district te leiba asi None bazar te leiriba miyam bo Langka gi tribe ye thagale habsi haijage ai Langka na pine ayuk tadi ai na khalaga lakpasi kangwa tombi di lai ai na lakpadadi Para sa patrabson None district di luwalo asiwa suman postmortem tawbo loibi yaroi siam yim bo pugedab ne hanay lakpne toy su mimiam ni None gita leba mimiam uruga noi tawbi bisi uruga gita masiam pele district amana bhawba suman migi pienza pham tawbo ngamna di siam na tawbo ngamna si krigira
Kampopi district si kanana paibra dipoti CM nemta kibgenne magi mi ama phoba spoiling for yi dama hozik phoba thara pangam da ba ji dipoti CM akhoi gi dama tamam tik ta de ma pham tha dok ya akhoi gi dama khoi diga pam di dipoti CM ne akhoi na ma pham tha dok ke da ba ma na akhoi gi dama ta tawbi ke da ba ngam ke da ba ma gi sakti ma phoba udre ha bi si su ai si none district la ra izao zao na Kampopi district kinapi ama wai da su Kampopi district the lady ba dipoti CM nemta ki gem aduga osi wai riba disi wai riba miam si asi ki dama Kampopi da tori ba miam si akhoi ki dama pendre mi loin ma si pham tha do piao ha bi si hairam ge mi miam ko thadale Sagai gi maital asibasing na athawasing ningsing numit pangthokpa ikai ningai ni Manipur gi ningkha tamba ngakna bigi damak mai thiragani khangna khumja English nga magasani pan ga maudra mathui gi Manipur gi ipai pusing na malem na numita di haina khangnariba British ka lanthena khibagi ningsing magi thoram laipa ki thakta pangthokhiba ga loinana state asi gi tongan ma lanai luk khayana su thoram asi paksana pangthokna khibagi pauksing lamdam asi gi miyamna ta naramlagani khali heba pana pauksing editorial mem thamjari Kumza English nga magasani pan ga maudra ga mathui gi Anglo Manipur war gi wari asinga sigi Manipur lengana khangduna matam adu gi ipai pusing bu ikai khumna bi thoram pangthokrabasu masinda layoi kraba ipai pusing adu sonaduna pangang na ngang bu oina Manipur gi yellow missing na khanari maru oina lamda masigi yellow missing gi CSO singa Manipur gi yellow missing gi mitta utchai bu oina nga sigi lamda masigi CM yauna rolling gi MLA singi thawong bu penadaba kaya yaurungani khali maram di Manipur gi hausi odiwa phiba masida state aside NRC hana update tawraba matungda census pangthoknaba India lengak ta haiba ngamdaba amadi masagi phamna mari pakan bigi wakal digi hena khanba sagai gi maital asibagumba gi thamoi senba makhoina Manipur gi ningkha tamangak na bigi damak mai thiragani khangna thawaina pontha piduna British single lanthina khiba singbu ikai khumna bigi thorom pangthokpa asi ikai ningai ni haibida haimamba thokloi habi yai hauji NRC satna halaba matungda census pangthokna balamda misuk yellow missing na hana haijarabasu India lengana tasinadana namduna census pangthokpa tarabadi Manipur gi yellow missing gi laibak tammangamdaba phibam amada tungi mirolda bayokna hogodoribani habisi ngasigi MLA minister singna khangna center gi lusingba singi yakai yenglaga masagi mapfrup ki kari amata khandana lamdam masigi yellow missing gi uhul khangsinada bangadi mama leipaki damak masana mathona pana maramda mapfrup kannabigi wakal sinabigi mami tarakpa sina lamdam maram oiraga makoina sahi chamaga kunthraga manga suba Manipur gi athauba singbu ningsingbi thorong pangthoklibasi tawsinaba mapa mapupu khongoinaba crocodile tears ki mawong ni haina lamdam asigi yellow missing na khanna bahorakli Manipur si apikpu state am oina India lengang namadi India ki miyam na khanaraba su malem gi miyam maru oina matam amada malem na numita di haina ramba British na masak khang baloina pik lovers pik na malem da lamdam asibu masak takpada sagol kangjai sanaba ahanba oina hawdokhiba lamdam oiri habisi ngasigi India lengana khangbada natana top masagi lol mayek laijaba maning makha tamba laipa amu oiramba British kan lanthengna bangamba Andaman and Nicobar ningthau kulasandra madi matamdugi marai pakningba athauba kayabu British na loi thakiba lamdam oi habisi ngasigi India lengakna khangba maramna Manipur gi yellow missingbu namduna namthana bohona bigi aron be agenda amada NRC sanadringaida census pangthokna bohona bani habisi Manipur gi MLA minister singna khangna masagi phamna marai pakti hena lumna lauribasi oibana handa khangowdana makhoi gi mathakta makhal makha kya gi khongjang yellow mission sangsilakpu yai khali Koki Students Organization Sadar Hills ki maikei digi press release sama August ki tang 13 English ngani ga kunga taruk haibadi ngarang tolakni hairiba press release asida maru ina palliba wafam khrana Mamangda Koki Student Organization Sadar Hills na August ki tang 10 English ngani ga kunga taruk ka thokiba press statement Koki CSO Sadar Hills na thokiba adu madu yamna definitive investigation sa tharaba matungda hairiba thawdu asigi matangna thokiba mawong matau yamna kupna khanglaba matungda criminal hijacking physical harassment looting amasung Mr. Lamtingchon Songloi
ꯃꯌꯥꯡꯈꯥꯡ ꯊꯥꯡꯒꯥꯜ ꯚꯤꯂꯦꯖꯇ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯚꯦꯍꯤꯀꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯊꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯟꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯐꯣꯀꯨꯀꯤ ꯚꯤꯂꯦꯖꯇꯒꯤ ꯑꯦꯁꯦꯟꯁꯤꯌꯦꯜ ꯀꯣꯃꯣꯗꯤꯇꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯅꯥꯒꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇꯒꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯌꯥꯎꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯚꯦꯍꯤꯀꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯡꯈꯥꯡ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯥꯏꯟꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯥꯒꯥ ꯄꯤꯄꯜꯁ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟ NPOꯒꯤ ꯚꯂꯟꯇꯤꯌꯔꯁꯤꯡꯅ ꯏꯟꯇꯔꯁꯦꯞ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯣꯀꯨꯄꯦꯟꯁꯤꯡ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯚꯥꯏꯑꯣꯂꯦꯟꯁ ꯐꯤꯖꯤꯀꯦꯜ ꯍꯔꯥꯁꯃꯦꯟ ꯆꯠꯊꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯂꯤ NPO ꯚꯂꯟꯇꯤꯌꯔꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯕ instructed tawrakpaga loinana makha tana hairibana ikai khumnaba utpagi muhutta hairiba volunteer sing asina gari asi mai thabaga loinana uttana mahan keba wafam yauna phungdorakli thowaningdaba thaudok sing thokiba sigi maikaida KSO Sadar Hills na akan mamongda nungaitaba phungdorakli masidanatana KSO Sadar Hills ki maikaidagi akan mamongna government law enforcement authority amasum NPO Naga People's Organization ki leadership singda demand tauri maduri NPO na thauna phana mangna sungthuraktuna volunteer sing satharki ba thong sing adubu yajagadabani loinana hairiba sida ama ata thokraba gari sigi damakta monetary compensation pigadabani haba wapam panbaga loinana hauji hauji hairiba victim ohoraba miyoi mental trauma inflicted oireba wapam yawna phungdurakli Working Committee Urkul Headquarter to Githadorakpa Press Communique Amada Koki Singna Lanka Naga Villager Ani Hatkiba Anina Asu Apanan Kibigi Matanga Wapum Kiama Fundurakli High River Press Communique is the Fundurakli Wapum Karana Working Committee Tangkul Nagalong TNL na akan mamonda Mara Legislative Naga Villager Lanka High Kangpupi District Manung Sana Laibada Kulai Matik Sana Pairab Koki Keder Singna Koki National Front KNF amasung Koki Revolutionary Army KRA na back tawba kulai paiba Koki militants na maralai jadraba naga misam farmer ani hat khiba duga ani mana asu apan ngarang August ki tang taramari English ngani ga kunga torok ta thokiba thawdo adubo akan mamongda condemn tawri hairiba maralai jadraba laikhidraba naga farmer dugi mamingna weleng bau sawang se kunthraga manga amasum kawi dinang abon mai se yangkhai ga marini aduga soklaba miyoi singsina laliang jinang abon mai sai yangkhai amasum namthilung bau pren mai sai nifuga manga ni haiba khangmangamle KNF ki leader oiriba jangboy kipgena KRA ga khusamnaduna yamlaba kedar yangkhai muki mathakta laklaga hairiba ambush asi Lanka village ta sarona pung ayuki pung 3 makhai muk taba matamda irai numita satharakibani hari Masigi attack asigi mamaktada hairiba kailenjang da thokiba thawdo amada kuki masana makogi yumsing adu mai thajakhibani hairiba mai thadokhiba thawdo asina mara leijadraba nagagi misam singda hokiba August ki tang tara English ngani gi kunga torga thokiba thawdo adu naga singda blame tawribani laibak thiba thawdo asi KNF amasung KRA gi apunba khutpu amana suspension of operation su satnariba government ga thogliba thawdo asi Naga Singi Mayukta Chief Minister Yumnam Khemsana Numit Taraga Manganigi Manunda Armed Volunteer Singoina Hariba Khulai Singasi Surrender Taugadabani Hakiba Thakiba Matamga Moina Masigi Matunda Naga Civil Volunteer Singa Hariba Singa na Sanava Atingba Kya Thamkibaga Loinana Masigi Mara Asida Koki Khulai Matiksana Paraba Miyoi Singa Ona Tainaba Mawong Advantage Lauduna Hariba Naga Singi Matakta Satharakibani Hari Thaudok Sing Ambush Abduction, extortion, loot, arson amasung mihat mipun kya sathabada yauriba maralairaba khulai paiba kuki militants ngisigi matakta state government akan be action lakholo haiba wafam yauna phungdorakli masidanatana uhang kya amas hanglakli karigi damakta kuki singna free handa Manipur gi singna kuki singna khulai faiduna quizzes pa yahalibano haiba wahang amasu hanglakli Laikhidraba amasum asu apanang horiba imafangda Working Committee TNL na thamoi sung nuaitaba amasum saruk yaba phungdokpaga loinana hairiba thawdo asida sienariba mara lairaba su satnariba koki militants sing asigi mathakta state amasum central government na khudakta action lakhol haiba wafam yauna phungdorakli